Assalamu alaikum warahmatullah. Rohingyar hóbor. Aijja bicíbbar, 21 tarík Novembar 2024. Aijjar hóboror surhí. Bangladec Kanadar toiyari Rohingyar mamala hól goríbol. Pakistan Imran Khanoré ziyólottú eri dibor moddimar. Bangladecór zimmadaror toiyari Rohingyar mamala hól goríbor kucíc. WFP toiyari Borma Arakan State Rohingyaré modot goríbor kucíc. ASEAN ministry toiyari Bormar mamala hól goríbor kucíc. UN Security Councilor aros Bormar mamala hól gorí democracy boni aibor. Caina atarafot decór modot Bormar búçot toiyari. Bangladecór hókumotor president Cáhabuddinor torfóttun Myanmar Arakan Stateor bútottin genocide hái Bangladecót 13 lakor uore foijjonto fori asé dé hítararé cántir torof hefazoti entezam loi nizor decót Arakan Stateor modé wafes donor modé Kanadar Prime Minister Justin Trudeaur hókumotor torfóttun modot gorí zaibolla bóli Kanadar High Commissioner Bangladecót asé dé híbaré Bangladecór presidentor torfóttun aros goijjé. Rohingyar mamala Bangladecólla bóli din bodin dhoóñr fuñzá boni aiyér dé híyanolla bóli Kanada de international daittor torfóttun miliyona Rohingyar mamalaré cántir torof hól gorí Bormar modé wafes dibolla de, Rohingyar uore óiye dé zulumor uore bisaroré faibolla de, Rohingyar mamalaré hól gorí zaibolla bóli Kanadar torfóttun becá-becí modot gorí aiyér dé híyanor uore cúkuriyagan adai gorí muúmikká diyan diyona Rohingya ókkoloré Bormar wafes don becá-becí zoruri bóliyó hoiyé. Yián óiye dé Dhaka report. Pakistan PTIr furan Prime Minister Imran Khan 71 bosór loiyóna ziyólor bútore mukabela gorá forileyó híbaré héndilla decór bútore kanunor hélaf edde baár decór mal ókkol, hádiya ókkol besi félai dé mamala loi moddima kúli ziyól maijjé dé mamala loiyóna híbar bou Bucra Bibi lóti cúru gorí ehón ziyólor bútore mukabela gorá forileyó Pakistanor adalotor torfóttun Imran Khanor zedún mamala ókkol asé híinoré zaminor uore maf diya giyé bóliyó híbar ukil loyaror torfóttun aziya elan goijjé. Ehón ziyólottú maf dileyó híba aij foijjonto ziyólor bútore bon asé, híbaré ziyólottú aijjó nelai nodé. Muúmikká híbar uore zedún moddima ókkol asé mamala íinoré tahkikat gorí ziyólottú eri dibolla thaim hañsé aiccé bóliyó híbar sáñti daittor torfóttun aziya elan goijjé. Yián óiye dé Pakistan PTI report. Rohingyar mamalaré tahkikat gorí hól gorí zaibolla de, Rohingyar uore sóiyi bisaroré faibolla bóli Bangladecór hókumotor Prime Minister Doctor Muhammad Yunusor hókumotor torfóttun Doctor Rahmanoré zimmagan diya giyé, zibá uggúa Bangladecór High Commissioner Rohingyar mamalar uore diyan di zaibolla uggúa zimmadar banaiyé dé yiánor fúañtiyona Doctor Rahman hoóde íba uggúa UNor zimmadar ar héndilla bout kisimor hókumotor zimma loiyóna ham gorí aiccé ar híbar elóm hásil goijjé dé MA Law, Diplomacy, PhD Economics, endilla aró becá-becí Bangladecóre torki sáñte edde decór bútore cánti edde azazilla ham goijjé ar híba UNor modé becá-becí lamba thaim foijjonto zimma gorí aiccé dé héndilla uggúa zimmadaroré Rohingyar mamalaré hól goríbolla diyé dé yián ekkán fura Rohingyalla ekkán bicí muúmikká cánti edde kúci edde Rohingyar mamalaré diyan di zaibo dé héndilla uggúa zimmadar bóliyó hoiyé. Yián óiye dé Bangladesh report. Myanmar Arakan State lóti cúru gorí agagura 35 lakor uore foijjonto manúic begór edde musibotor hálotor modé mukabela gorá foredde yiánor fúañtiyona hána fina loi, biyaram loi, táka loiyó bicí dukkór hálotor modé zindigi guzarar forer bóliyó WFP World Food Programor zimmadar Mister Dunfordor torfóttun ferecanir sáñte elan goijjé. Héndilla becá-becí gura fuain, héndilla maa boináin ókkol, héndilla bout kisimor manúic ókkol, héndilla HIV, TB, oinno aró biyaram ókkol loi mukabela gorá forer, héndilla gura fuain ókkol iskulot elómoré hásil gorí nofarer, bicí luksánor mukabela gorá foredde híyanor fúañtiyona WFP torfóttun mabala yíanor uore torika tuwaiyéna hól gorí zaibolla de decóitta ókkolore basai loibolla de héndilla mousumor zoriya yó bicí mukabela gorá foredde híyanor fúañtina WFP torfóttun héndilla Bangladec Cox's Bazar kemor bútore asé de Rohingya loddói mili de héndilla muúmikká Arkanor bútore duk fadde Rohingyar uore modot gorí zaibolla toiyarit loibo buli yó hoiyé. Yián óiye de WFP riport. ASEAN decór sodor Laor hókumotor torfóttun Bormar bútore soledde mabala de héndilla Defense Ministry ókkol loi boithókot mocora gorí mabalare hól gorí zaibolla buli toiyarit loiyé de íbar modé Myanmar military chief Min Aung Hlaing or hókumotor Defense Ministry hotá hoiyá zimmadar Zaw Naing Wang ó íbar modé boithókot uiththé de híyanor fúañtiyóna. Héndilla Defense Minister or boithókot mocora gorí zaibo de íbar modé America, Japan, Dhoin Korea, India, Australia, China, héndilla aró becá becí powerful decór minister ókkol loi mocora goríyena New Zealand or hókumot torfóttu yó tákibo de híyanor fúañti Bormar bútore duk fadde maincóre de cántir torof mabalare hól goríbolla de decóitta ókkolore modot gorí zaibolla buli ASEAN dec loiyóna mocora gorí zadde íbar modé China torfóttu yó diyan dibor asé buli yó hoiyé. Yián óiye de ASEAN riport. Myanmar UN or nomainda Australiar hókumotor minister Mrs Julie Bishop or torfóttun Bormar mabalare UN Security Council or torfóttun mocora gorí zaibolla aros goijjé de híyanor fúañtiyóna. Héndilla ASEAN decór sodar hísafe zimma loiyóna Laor torfóttun Bormar mabalare hól gorí zaibolla mocora goijjé de íbar modé héndilla Laor ambassador ó cámil accíl de híyanor fúañtiyóna. Héndilla Myanmar military chief edde héndilla NUG r hókumotor dhail loi yó Mrs Julie Bishop mocora goijjé de íbar modé cántir torof mabalare hól gorí zaibolla buli Bormar mabalare diyan dibolla aros goijjé de dec ínor nam dóijje de China, Indonesia, Lao, Malaysia, Thailand, héndilla Bangladec edde India fúañti miliyóna Bormar mabalare cántir torof hól goríbolla de decór bútore soledde kún hárabe zulumore ruki cántir torof democracy boni aibólla buli UN Security Council or torfóttun mabala yiánoré diyan dibolla aros goijjé. Yián óiye de UNSC riport. Myanmar military chief Min Aung Hlaing or torfóttun aiyédde 2025 or modé decór president razar bút gorí zaibo de íbar modé cótkara 60% or uore foijjonto decór nam garam loi faijjé de yiánor fúañtiyóna. Héndilla military council or torfóttun Bormar bútore razar bút gorí zaibo de íbar modé héndilla Bormar loi atarafor dec Thailand, Cambodia, Lao de héndilla China torfóttun lagedde héndilla sisor uore hámecá tíaiyóna modot gorí zaibor asé buli yó military chief or torfóttun aziya elan goijjé. Héndilla Bormar bútore soledde mabala ínore hól goronot Chinaye diyan dibo de híyanor fúañtiyóna Thailand e yó modot gorí zaibor asé. Héndilla atarafor bútore soledde dec íne muúmikká military r fúañti hámecá sáñt didde híyano zanaiyé. Yián óiye de BBC MRC riport. Hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróya, bekkúnore tehé dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.